town thanaimani hachung thana sele tongkha tw mo baya phiri nogo tong hino. Call khaini gana. Hello. Ai bai Pri, nwng nogo da? O, ani kisa logi rigadi hima ta. Town o iko uncle bai bagwi no lehenga paina hino. I do akon khe nwng lama o nokhor tongsugwi do. I narwkha kon. Oh, hello. Iko sok pai kha bele. Iko nuhuya da nwng, ang no nuhur tokha bele. I, tondik. Hinde. Hinde. Beko nini gari. Hor bong tongkha, takhon tam phaiya ko. O, oro no phainai hinsa bele call khai banglo, lama rogo phai tongkha na. Hor bong tongkha, tam sele tongkha. A showroom ka hor rogo no khulogo. Nwng tam paina ba? Iko lehenga nana ta. O, bwswk dam ni rok nahana hin tongma nwng? Iko 10,000 ni nahana hin tongo. Omo hai tam su dam abo? Tei tamsa life o waisa se kaijak bile, kaijak phuru no waisa kaijak phuru kisa kaham khe kaijak na ta. Hingke simi kaijak na bile. Oh, ini kena gari phaikha phari. Ini, ini. Sushma, Disha, GM, Disha. Nilima, Asman. Ai basai, phaigre, iko ani list to thaibai kya? Thaibai kre. Thaibai kre basai. Iko 200 jon kha ni. Norok bong joto no bong family rok thaibai norok. Pa, tamo se bang ha se chini je 500 jon list kwlai tongkha, jaiti gusti rok bai. Oma, basai tamni cancel khaimaya, oro ang dol rok naidi, bongni kar bai phuru kano khori, bwswk ang enjoy khai, mwsai tongthok chai hai. Bong no phai ang bahai khe wngna sa. Khaidi, khaidi, aswk dol kwbang wngla. Tamo wngwi manglak hinsa? Ani bahanok jwk khoroksa susu si. Nini bo tom hwnmani kok. Nwng je invite rina muchungo nini dol rokno, nwng riwi mano ridi. Ekbar se kaijakna wngna bwle, bar bar to tei kaijakna bwle na. Jotono khobor ridi, phaibai tu, tongthok lainai, mwsa lainai. Ani bahanok jwk khoroksa se wngna bwle. Hai, nwng tamo atwi sanani kwlai kha ba? Ta wanani mwnai. Ang tongna bwle, nota tongsa. Nwng mungsa wanana nangya. Nwng bo atwi rok ta sadi ta. Bo ani bahanok jwk khoroksa susu. Rangchak hai. Ang bini bagwi rang puisa bo subainai, joto kisi subainai, dum dam khai chwng bono kainai. Na mwnai, kainai nwng ta wanadi nwng list simi swidi, 100 tomo 1000 swidi nwng, 2000 swidi list khaidi nwng, khaidi. Kubui de dada? Kubui no, nwng ta wanana ba, sing khe nwng list mang khaidi, list mang khaidi. Sapung hopung list khaidi, ang tongna bwle, nota tongo. Nwng ani bahanok jwk khoroksa susu rangchak hai. Nwng ta wanana ba, atwi rok ta sadi ta nwng bo. Bwkha bai thangnai se. Sikang kheno bini kaila bari wngna nai tongo, atwi rok saka khe bai wngwi tongo. O dara, ani lehenga fitting khainani ano kisa rang rohordi. Bwswk nang ba? O dara, 5000 swk rohordi. 5000 no ro, o, tongo, tongo, hindi. Oro tongo 7000, obo na bai sidi bebak no. Da hon. Tei bar baki nwng je khaina muchungma khaidi. Da hon da rang ang tha do. Thas thangdi. Tamo kok nini abo chini already se over budget wngjak. Hai, nwng tamo bujiya hino, ani bahanok jwk khoroksa si matro. Bono khoroksa kaina bagwi ang loan phano naharnai ta. Nwng omoni bagwi tamo swk tension wngwi tong ba? Tei tamo khaina ba? Dadi sini oro phano nakai rok phano manna hasinai ta. Abo naharoi bahanok jwkno kai dumdam kai lukurokno bo tongthokgwi ma rohornai bile kaisa man somman bepar. Kokon tongo, biyar taka, vote jugai himane. O kwpal chwng tei bwswk loan nahasinai, tei bwswk lagai nahasinai, wngkha tei buphuru subai sinai. Are, nwng obo ta wanadi. Ang tong bwle, sinta ta nangdi. Norok no ang bwthai bwle, kaham kwrwng khe no toni bai nai norok no. Sini khe tong sini, nwng bo aswk bokhorogo yong ta warjak di. A Kailaibari kaisa khaina bagwi aswk loan rok naharwi. Ang le tei kunu sai manliya, nwng se sai mansinai. Nwng kunu sai mana bo nangya, nwng sini sini khe tong di. Abo nukhungni daitw abo to ang mang si cover khainai bwle, sini khe tong di, sini khe tong di ekdom. Wngkha ang class o thangma chachu, nini o kok khwnawi ang bokhorok him kang tei oro tongmaliya, ang thangma chachu. A fridge o beer kaisa dajak tongo, abo twi phaidi, nungwi abo nai hok khuliwi belum hai khe thuman chawa ang. Phailiyo, tang sim naising maiyo, hor wngthakhe. Bapare, bwswk bo lekha mo bwrwi. Bap, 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 nwng tak da sok pai. Himsidi, himsidi. Himsidi, tei kisa kang oro muktwi se lai thaka mo. Ta oro thala bo horon thang ta hino. Sal tong phan phaimani, ning kaman twi mang no. Horo mang no. Hor sara khe khaimani, nwng salo khe muitu kwrwi da. Hindi kok bisi ta sadi. Makeup ri tong hon te. Nok le. Kasi ra kong kasi de. Nwng ani lehenga nukha leng than. Uff, oh, nwng no ba ang hamjakmani tam lehenga ba hin ba lengna nang ba. Nono bang hain leng tong bwle. Nwng lehenga kanyai mo photo pa ang nono hamjakma lengwi si tongo. Kasi di dori papa. Kari, khakai thang suri phena ko. Nwng ani o 150 takani suit bai dana lehenga 20,000 no tola khai ta. Ana te compare rok taka de please ni. Tam hin? 20,000? Ba, ba, ba. Nwng salsa se kaijakna bile? Salsa kaijakna o ba nwng tamsa se dam ni pai khe ba 20,000 o? Salsa kaijak pai khe nwng abono ba tei borok kanna tongsa buin sadi bo kani maya ba. Nok le rang simi burung burung sobai tong. Tam nwng duita kaijakna rok de hin wansuk tong. Duibar rok de kaijakna wansuk tong. Ma, bo duibar rok se kaijakna wansuk tong no. Ati hingke le kaje tongman sao. Nwng bo ani basai hanya rangni bagwi khit khit tongo. Ani dara le amtwi wngya. No nin dara bokhorok saka rwui tonikha kubui no. Bokhorok saka kari tonikha. Aswk rang burung burung. Tanya swbaina nwng muchungjak aswk kubui no. Pa, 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 pa re. Kaijakma le waisa se kaijago. Waisa no kaham khe kaijakna ta kaijak kha ba, waisa no rani hai khe. Ang waisa no buin naisingna jat, waisa no bwrwi kaham wng tongna muchungo. Joto bwrwi ni no kaisa imang tongo. Life o waisa se kaijak bwle. O kaijak phuru no kaham khe naithok khe kaijakna nango ta. Abo no ani bo. Ang naithok khe kaham khe kaijagwi, buin silai naithok kaiwi bui ano naisik tongo jat. Oi amtwi khe kaijakna nang bo. Ani bagwi ni paita ang bo damni. Okay, okay, okay. Nwng je khaina muchungma nwng abono khaisidi. Nono sabo nwng abo buji glak. Hai phano naidi. Nwng jemon tabuk jemon kanwi chumui tongma hai, jemon nwng tak normal tong tongma hai, ani bagwi hinkhe nwng abono best, bujikha? Aswk, mane, tamni sai non sao bujiya hwnkhe. Akon hinchiri, hinchiri. Hwnda akon. Thangla siwan na. Rom de. Rom de ba. Dara bai sadi to kisa straightener khai kaham khai ma khainai bole. Abo to norok se sai mano bahai khe khainani bosoni budget tamo tamo na sana ba ma khlai laini ta tamo na bahai na ikuda na joto bebak no norok abo norok si decision khai salai diba ano sadi ba. Aphon dara hotel se kailai panda khaina hwnkhe ba. Chanani rok plate o bwswk khe romna khasa. 1200 rok nangano ta. Abo tamo manai tong ba ang tong bwle. Kono kok kwrwi abo. Khaidi aro no hotel kotel. Nwng je samani abo no soi. Abo nang non saya de ba nini dol rok no kisa kom invite di di hinwi. Basai. Chini dol rok le 50-60 jon ni kom wngya se. Mane ang bo borok no thangkha, hwnkhe borok no bo ano rwma tongnai bwle. Hwnkhe aboni bagwi chwng kom mangla ta abo hor ma rwo. Abo tongmani tong hino, tusu tudi, tusu tudi. Aboni daitw ang tongna le. Aw, dara, khaima ha to, tunai ang jotono no. Tusu tudi, tusu tudi ang tongo. Belai se kaham. Dara, ano phiya furniture rogo dam dam ni ma honai cover ni rohodi. Ang ham tisi twlang ang dong. Tei ano bara kong nung hori. Tei ano I20 gar gijis kapa ma honai dara. Furniture rok to, pala rok to non rohonai. Gari le nung bai sa tong tai se I20. Ari, nwng khe tamo aswk tension nangjak hino. Abo to ang si rohornai bwle. Ani bahanok khoroksa susuno ang riya hinkhai, tei samno risinai hino. Mwnai tei siri nini sadi o sukar sarok de sarok hwnwi haya de ba. Ta bai ya siri amba dara se saiman chuo. Tabuk to sadi rogo sukar sar orchestra rok choli o. Hwnkhe Rumi song, wngko song, Manik song khaikhe bwswk se tongthokno nini sadi. Abono dara se bwtwi bo hi. Ang to nana muchungo. Orchestra rok khe bwswk nangno ba? Manik Rumi abo rok bad di, ang teibo kaham nahar rwano. Kumar Sanu no nahano Bollywood ni. Oro hom hom dom dom khe norok no tongthok rwano. Kumar Sanu no nahano, Sonu Nigam no nahamano, borok ani contact o joto tongbai. Ta wana di. Ta wana di. Dara nang bo borok Kumar Sanu rok sai tongkha Bollywood rok ni no. Bo 4-5 lakh nai siwano sasung no. Hingkha kai aboni sai iko Tripura ni no Manik song, Parmita, Rumi borok no 15,000, 15,000 hingkha no 45,000 se. Hingkha tei music system 10 theke 15,000 ni bisingo manano. Do. 60,000 ni bisingo manano. Akon nahar sidi norok ni je kha phurmani abono nahar sidi. Ang norok no mana khaiya, norok ni tongthok abono ani khusi. Nahar de, nahar de, nahar di. Nas nahar di. Oma, oma, norok ba bahai orchestra rok naharnai ni sai tongkha, phone mote se songchar jolai tongdrop. Nini dara no norok kisa buji di ta. Oi dara, do basuni kisa bujok di ba, ani dolong kail bari khe jotono orchestra nawi, bwswk tongthok riwi, rwchap riwi, bwswk mwsalai chwng. Kisa basuni bujok di ba, ang bo atikheno kaijakno muchung bo ta. Ari no khe tam bujiya hino, orchestra kaisani bagwi tamo aswk nwng tension wngna kwlai khe ba. Nahara no ta, mwsalainai, rwchaplainai, abo tongthok thok se. Borok muni singkhe ekbar se thwiyo, ekbar se tongthoknai. Dara, sadi hingkha ba, bajirok nangnai bile. Bwswk rok nangno ba emne? Iko, 50-60,000 hingkhe nang ta. Do abo norokni thani daitto abo, norok naharlai di bajirok. Jesa phano norok nahardi abo norokni saka daitto. Decoration haite abo norokni saka daitto. Baji taji abo joto norokni. Hingkhe tei dol bai phainai hingkhe bo, nwng narokni bagwi bo rang kisa misa ma rinai ta dara. Do abo to nangnai no tawanani. Wngkha nwng kok khnaui ang bokhorok imkha horbo thuka mai rok chaiwi thubai siri ang bo thangkha nwng kok khna tongmaliya. Bwrwi khe bokhorok kisa kamaya no bono ang kene kunu khe buya khumle. Dara ang je kok samani muitu narak di phiya. Ang je sama joto mana nang ano. Khang, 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 khang. Norok joto thu thangbai sidi buji khe da. Than, than, than. Ang wansuk na tini hopung. O rangchakni kupal tamo se tension o kwlaiya kwlai kha. Ha kon joto thubai sidi. O ang tam tam khaisinai hino. Chuak bwkhang tongkha, chuak burugo kasa chung nugwi ma thunai khai. Dara, ano pre-wedding shoot ni bagwi rang 25,000 hori. Hai, nana miya sini khana bwla ha. Abo first installment se, tamo second installment ta, omo oro rikha kha kaise photo rok shoot ma khainani. Tei third installment tongo, aborok hwnkhe video rok mansinai ta. Ba, a video kaisa ni bagwi da aswk lakh kaisa kaima naithang. Nini amo nahai khe nahai tong sidi a video rok no. Dara kisa basini bujok di ba. Tamo kisa kheno rang ni bagwi cheng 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 nango. Nini rang sankhe rati mang sao amo tamo. Basai nwng aswk rang rang tang di, rang no aswk thik khaimani thukba aswk kwrwi kwrwi khe ba. Makeup ni bo tei 5,000 nango. Rang rang hino nango kwi, rang bo hang bwlaiya. Hwnkhe ang video cancel khai sinai. Joto se ang dol rok bo, bong kalbar phuru jotono video rok nago, photoshoot rok khlaio. Tamo agini jug hai da ma tong. Tabuk rogo khaiya, tak jotono video khailai, jotono kalbar o rok. Hwnkhe ang kwswk kaijakliya. Rang magana thango hwnkhe. Video badal no swnahani ang video cancel khainai, makeup cancel khai sinani. Kwswk kaijakliya ang tai. Aha. Nwng ta wana de, tension tang de. Nuta tongna ble. Okhai tamo atwi rok sai tongkha ba. Gosi di ba nwngbo. Ari ani bahanok khoroksa susu si. Nwngbo bujina nango. Gosi di, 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 gosi di, di. Nwngbo gosi de. Dara basanya gosi di, hingkai basanya gosi di, hingkai ang kaijakya. Hey, gosi di, gosi di po. Gosi di si de. Nalai, nalai de, ako ani dara le rang gola manjak ba. Hai, basani nabo tam hima ko. Tam nahalai, nahalai, ta dara ni rang gola gana. Dara ni rang gola tongo hinda sabo. Tam ni namo, tam abo kok abo. Wngkha je nahla musungma naha sida abang haino si sabla. Gosio, ang gosio, wngkha mamung songna twlangna turi kabrok. Thank you, dara bai basai. Tamswk bo lekha tang sing naising maiye papa o bwrwi le len le o kubui no. Le jaga thana hwnkhe hwnkhe kebo keler. Phone se khaima nango. Hello. Biko tamswk lekha 10 minute himang, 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 gonta kaisa kakha bwlasa. Nok, nok bwskango ta, nok, nok tola o. Nwng se phai ang kha, ang tei bwswk naising sinani, oro muktwi lai nang kha, ang ekdom imang rok nuk tongbai su phuna muchungwi. Aske lepho. To, paikha, paikha. Hapai di hwnkhe nwng. Tamno lachijak to, nwng ba oro chini jamai kwtal chwngno naitokha. Hapai di jang songbai kok sai thangmano. Hwnkhe phainani hapaina. Phai tongo akon ton de, nok nogo hap thang sio na kon phaika phaika jokhon. Tangno. Nok rogo hamna po tamo po ekdom bejal si. Nini dadi sini thani rang solokna hwnma tamo khasa. Ta sachiri abo. A bwsajwkno engineer pori rinani bagwi teibo bisi rang nangwi thangkha phu, ano riwi se manliya. Abo ang tam khlai sini ang bo abono wanawi tongo. Hwnkhe baino sana da? Ihi, ta sadi baino. Abo lachima sincha hai, kaisa special Kailabari rogo. Bo, borok khe bebostha rok chingwi tongbai khna hinwi uansugwi tong khna. Teisa sankha hinkhe kaisa lachima sincha labar bagan kisa tongo, abono phano phalwi rwano. Hinkhe tei nini rangchak rokno bank o gold loan hinwi abo joma riwi rang kisa naharano. Akon chini budget le 15 theke 20 lakh wng thangkha, bahai khe wngnai ba abo. Nwngbo bondo rok phano tei kisa nagra di. Hwnkhe si teisa chawano kulukanta. Ang bo loan rokni apply ma khlai sinai ta, tei tamo khai sinai ba. Omo sai sila kwrwi kha, bono khoroksa ni bagwi. Omo tei sai sila kwrwi kha. Bokhorok se ani tongkha. Hai, mwnai ta oro bwsai tongkha bo, aswk khe di, aswk khe di. O, dara basi khulumkha do. Aswk di, aswk di ekhon. Ta oro thong thong bwsai tongkha bo, naisika. Nok salai tong hwnkhe ba, o kon bagwi phema se ang. Iko bono sao hwnkhe ba photo shoot rok khainani hinwi, hwnkhe ang naising ri suka lama o. Ang 1 ghonta se wngkha lama naisingmani, first phailiya, first phailiya hwnkhe ba, habwi phan thangwi achugwi thangsi mano, tam le tokhai naina phaimani se. O, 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 o. Do, do. Twi rok da kang? Do, do nwng ano akon. O, sobai khe ang paijak se, ari ha paijak sukhi khe ri. O, asuk di kora, asuk di. Pa, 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 nasing suka bile no, 10 minute, 10 minute, himang, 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 nong nok tola o mang siang. Asugwi tong tong aro o, gari o mukti laiti laiti khaiye. Asugwi le. Tei abile be bwswk lekha bo. Nwng bwrwi rok tini se jaga thangna hwnkha, hwnkhe tam tam ra aina nai mang no, gonta kaisa gari toni khna. Hwnkhe tam no le bwrwi hinba, bwrwi si hwnkha ba, kisa mang le nanya bile. Akon kaijakna si hwnkha ba, akon hwnkhe tam photo soto khai mung jakha ba. Ba, ni amo tam mo kok sa, gi chukni kok hai kisa tong sa. Himdi, himdi lekha. Himdi. Ai cameraman bo lejak tong khai himde. Hai bwsadi tamo aswk tongkha. Aswk de. Himdi tamo aswk na khusa lejak tong khai go. Aswk no mano nang kok the sa nango. Tam kok sadi. Nwng sai de man. Chini kailaibari ni bagwi bwswk rang nang tong. Bwswk rang habwi tong. Tasingo nang khwnai phaio. Dara eba sini bukhugo salai tonglaimani. Already se 15-20 lakh ni upor wngwi tongkha. Just kailaibari ni bagwi simi si. Khwnadi twi sidi, nwng sai de man, khorok bwswk borokni buma bupha, ha? Nijini bwsano kainani bagwi je tongmani jaga jumi rok bwswk loan nakha, a jaga jumi rubber bagan rok bwswk je phalkha, just salsa kainani bagwi simi si, bujikha? Sara jibonni je ajimani a salsa o jotono pai ribai, nwng uansugwi nai, just salsani bagwi si. Amswk cha ma khaio, bwsano kainani bagwi bwswk kosto khlaiwi chaya nwngya karwi akonwi. Khwnadi twi sidi, chwng khoroknwi no bujilai tongna nangnai do, tamni hwnkhe naidi. Kaijakma to salsani bagwi ya bile, bujikha, sara jibonni bagwi se, chwng thinangni bagwi se uansukna nangnai. Just a salsa kailaibari ni bagwi simi uansugwi chwng tongkha hwnkhe, wngla. Chwng ulo thinango bo chwng kwnwi no tongna nangnai, chwng se kha baksa khe tongna nangnai, bujilai tongnai nangnai, mane bahai khe tongkha hwnkhe chwng kwnwi nukhung kaham khe khai mano. Aboni bagwi no sao ta, mane buino bo nugwi tongo ba, mokol bwskango je aji tongma rok, buma bupha song jotono ri rokho, bujikha. Je kaijaknai borok, kaijaknai bwrwi bole bujiya je buma bupha song bahai khe aji kha, bahai khe rang khati kha. Hwnkhe aboni bagwi no ang khwnao hwnkhe ba dara songno bo sai tongmani. Mane borok ba rohornai no rang kulukya ni khobor rok salai tongma ang kisa khwnakha. Hwnkhe aboni bagwi no ang nono bo sao ta. Mane amswksa kotoro ta thangdi, bujikha. Jotoni no kaisa mane ta simna kwrwi jeba, kaisa sima tong bwle, jotoni no normal jaga kaisa tongo. Je ang khwnamani hwnkha hwnkhe, je nugwi tongmani hwnkha hwnkhe, nini hwnkha hwnkhe bisi kotor khe uansuk sikha, bujikha. Aboni bagwi no sao, mane nwng bo uansuk di ta. A salsa kailaibari ni bagwi omswksa khe rang baikha hwnkhe, ulo hwnkha hwnkhe, dara songkai. Borok khe tongwi thangna nangya. Aswk rang 15-20 lakh khe nwng tamo chikon hai khe ma tong. Oi, khe khwna na. Tamo tong sa. Aswk important kok sai tongmani khwna di. Chwng kwnwi se khusi tongnani hinkhe chwng kwnwi se uansukna nangnai. Bujikha? Chwng bahai khe tongkhe chwng kwnwi khusi wngnai. Bo bahai khe tongkhe chini family khusi wngnai. Chwng obo se uansukna nango. O salsa kailaibari o, ha? Nwng 5 star ni hotel hai khe phano chari di. Bujikha? Nwng decoration no Taj Mahal hai khe phano tang di. Kintu ba thaisa ya thaisa borok rok le comment hamya khainai no, bo kok hamya sanai no, nwng khwnai tongya diba? Bui jisi phano chari thun, jisi phano khani thun, thaisa ya thaisa mui som pai bo. Khana bile, bini side o wngtwi mwchaliya, hai mwchaliya. Bui abo sanai no, nwng obono uansugwi tamo khainai ba? A salsa ni bagwi, nwng saboni bagwi aswk khainai no muchung, saboni bagwi aswk khoros khainai no muchung. Chwng kwnwi khusi tongkhai no wngkha bile, chini family haisi khusi tongkhai no wngkha na bile. Chwng kaijakma to kaijaknai, chwng kwnwi kaijaknai. Hwnkhe hai phano amswksa budget kotor khe kaijagwi a salsa ni bagwi chwng chini life ni bagwi bo uansukna nang bwle. Nwng bo uansuk nai di ta. Dara song tamo borok khai sara jibon loan sumang thang sinai. Buini thani rang solok najak rok abo sumang de thang sinai. Kisa uansuk nai la nwng kaham khai bokhorogo amswksa ta thang di. Jemon normal bui bahai khe kaijak omo hai khe kaijak ano. Bujikha? Nwng jisipang kaham khe kaijak de bui sanai no abo. Ang bo bujio nini bwkhani feelings no, bujikha, lai bo waisa no kaijago. Hai phano chwng joto borok ni bagwi no uansukna nango, dara, bachwi, family, chini oboni bagwi bo uansukna nango. Just important hwnkhe chwng kwnwi bahai khe hasi khusi khe thang manai, chini family bo chwngno kai rohormani yagulo phano chawi nwngwi kaham khe hasi khusi khe tongna nangma bwle. Tamo nwng dara songno chwngno kai rohor bai khe hwnkha hwnkhe. Pura khali khali hai khe tonna muchungo, khun kwrwi khai khe. Omo hai khe ta tong di niya. Chwng se uansukna nango. Khna de, bo kaham khe khna de. Nwng khe tamni aswk dara bachwino pressure rikha ba? Haini di borok tabuk dara bo bura se wngwi tongkha. Bo ba tabuk hasi khusi khaiwi tongthok tongthok khe chai thangnani jorao se. Ha? Nwng bono loan suri mang, buini rang solok naha mang suri mang. Ulo last o khai. Blood Pressure rok wngwi, sugar rok wngwi, thwi rogo thang thungnani. Nwng khairokya de maya nangya da? Maya nangna bwle. Hwnkhe tamsa se pressure rikha ba. Tamsa pressure ta khlai di. Nwng khe thaisa kok khe khwnakha, ang khe khwnakha. Nwng saimaya bono. Borok tangwi cherai khaiya, tangwi bwsa khaiya, nwng abo sai de mansa. Nwng abo siya na. Norok khoroknwi nini mwnai bai o nogo tongwi tongmani bagwi se borok cherai khlaiya. Tamoni sai de man, jodi borok cherai, jodi bwsa khai sikha hwnkhe, jemon bwsano maya rima hai no riwi manglak, bujikha? Je bwsa hamjakna, nwngbo sai manna bwle, khoroksa borok bwsano bahai khe hamjak. O bwsani mayano nokno riwi tongo, bujikha? Chwngno kaiwi paikha hwnkhe borok, abo to bong bepar, family ni bepar, bo buphuru khainai wng tong, haiphano aswk pressure le ta ridi, bujikha? Nono bwsa swk khe nai tongmani ba, chwngno uansuknani nango kisa. Chwng kwnwi uansuk khe sa uansukna sa. Nwng ang samani kokno chajakya tang de, nwng kaham khe uansugwi naila. Nwng thik no saka, ang belai no uansukna rwngya. Je khuk phaimani laiwi darasongno je haphano sajakha. Dam damni gari sano orchestra rok nana hinwi, DJ rok nana hinwi saka. Ano khe phano omo hai khe bujaknai kwrwi hinkhe ba ang bo siya. Je bwkhao muchungtwi phai, bukhuk twi phaitwi sayo jakha ta. Omo hai khe sanai tongkha ang bo wngglak phano. Nwng phaiwi no ani life bomtwrwkha ang bujokjago. Khe phano ano omo hai khe bujaknai kwrwi. Ang bujio. Ang o bujiwi nono ang mungsa manwi rokha sanba. Ang mungsa rang bo sanya, nono manwi bo sanya. Nwng se nini je uansukma hai khlai tong bwle. Obono khwnawi ang nono tabuk sao ta. Nwng tini ani life o omo hai khe phaiwi ano bujogwi se ang sisio. Nwng haino ani life partner nango. Nwng hai life partner tongkha hwnkhe ang thwijakni bagwi tongtharani tei uanaya. Ang phutu phutu sut sat kwch khailiya, thaliya. Nini dara songno sailai gana phadi. O, norok ready wng phailika? O dara thangliya. Tangoi. Asuk de akon. Asuk de. Tangoi thangliya, tam wngkha ba? O, tangwi sa kwrwi norok ba photo photo bagwi thang hinbla ha. Bachai ani Kalibari ni bijing ma bagwi ang nong kok nong uansukma pogwi tong si. Song ano kotor kotor khe pori riwi ano twi phaimani ang o kok rokno pogwi tong. Ta twi ha thang tong ani Kalibari ni bagwi je rang khati tonma rok jotono swbainani nai tong. Amo belai chaya kwlai o ta. Aswk sa Kalibari ni bagwi rang swbainani. Hai, nwng aboni bagwi tension ta na de. Nini dara tongna bwle. Aboni bagwi ang si manage khainai bwle. Koi, nwng tension ta khaidi, abono twiwi. Nwng ta wana de koi, aboni bagwi chwng tong bwle, nini bagwi. Ihe, bachai, ang je uansukmani belai chaya kwlai o. Sorry, bachai, sorry, dara. Ang kubun saimaya, norok ani bagwi loan rok nahana naio hwnwi, jaga rok phalna naio hwnwi. Ang bo aswk khe saimaya, Kalibari ni bagwi amswk khe rang thangano hwnwi uansukmaya. Ang belai kotor kotor uansuk sijakha, ani uansukmani belai chaya wngkha. Norok hai dara bachai kaham hinwi ang uansuk se maya. Tak se saimano ang kaham hinwi. Bachai no bo ang hamya uansuk tongo. Bachai bwswk kaham, tak se saimano. Ang tai kaijakliya amtwi khai. Ang haino simple kaisa kaijak sinani program naharnai ma rok amtwrwk tai naharliya. Tei ani logi song bujogwi ang sisio tini. Ani life partner bo belai kaham, hwnkhe norok bo kaham. Ang tei kunu nangliya. Ang simple khe kaijak sinani. Tabuk khe nwng simple khe kaijaknai? Hai. Nwng bo tam tam rok uansuk tongmani khe. Tamo wngkha ba borok? Dara, nwngno ang agi saimaya, ang no belai bukhuk je phaimani sajak wng thaka. Tabuk ani logi song phai ano bujogwi ang saimankha. Kaijakmale salsani bagwi ya, sara jibonni bagwi si. Aboni bagwino ang uansugwi nahakha, ang simple khe kaijaknai hinwi. Bachai, twi sini kok jotono thik. Bo belai kha bo sio. Ang bini bagwi bahut proud feel khlaio do. Tani khe bo bu bujio. Bo hai life partner no nangmani. Bani bagwi pura best life partner. Bo tongkha hwnkhe ang bo wanaya ta, omo hai khe bo buji tongkha hwnkhe. Ang saimaya je bo se kha sio hwnwi. Hinkhe ba chama kok se bile, norok kwnwi kha baksa khai kaham kwrwng khai tonglai khe si, chini bo kaham ta, norok kwnwi hamjaknai tong khe chwng tei tong ba. Norok je sama hai khai, omo hai khe no kayam ta norok no, tamo nai tong ba. Haya de ba? Hai nong na bile? Haino. Hinkhe tei tomla, abo ba kaham kok si bile. Nwng bo belai kwpal kaham khe, bo hai logi songno mama bagwi. Akon, hinkhe aswk no kok wnglai si tino. Aw. Do, do, do. Norok buji man tongo nong sago belai no. Do, do, do. Ang khe tonglai di.